เพื่อให้รู้จักว่าพุทธศาสนาคืออะไรต่อไปอย่างสมบูรณ์เราก็ควรจะทราบเรื่องต่อไปนี้ ประโยชน์ของความมีเสรีภาพ ในการศึกษาพุทธศาสนานั้นมีมากเพราะว่าเวลามันก็ล่วงมาเป็นพันปีก็ไม่อะไรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมหรือจำกันมาอย่างเลอะเลือนเราก็มีอิสรภาพในการที่จะพิสูจน์ตีความอย่างเป็นอิสระแม้แก่พระไตรปิฎกนั่นเองไม่ต้องพูดถึงอัตถกถาฎีกาลงมานี่เราก็มีอิสระที่จะตีความแม้ในพระบาลีพระไตรปิฎกดังนั้นเราจึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีอะไรที่ผิดพลาดเพราะเวลาล่วงมานานเป็นต้นIn order to understand what Buddhism is in more detail, we should continue to look into the matter of independence, especially independence as to our study of Buddhism. It's been a couple thousand years since the Buddha first taught, and so over the years obviously things have changed. Things have been passed along by memory and have been written down, and it's certain that over the years things have been added, there have been improvements made, additions made, things have been lost, and so forth over the 2,600 years that have of the history of Buddhism. But there need not be any fear regarding this matter. We shouldn't worry that something has been lost or that we'll be incorrect in our practice or misunderstand, because we have the fundamental principle of being free and independent regarding our study of Buddhism. We don't have to depend on all the traditions that have been passed down, or not even on the recorded words of the Buddha himself. The main body of the Buddhist scriptures is called the Tipitaka, the three baskets. And we don't have to blindly accept even this as the pure teachings of Buddhism, let alone the later commentaries and opinions and interpretations that have developed in the centuries after the Buddha up to the present day. We don't have to worry that any of this might be wrong, and we have no way of historically proving who said what anyway. But because we can be independent, we can check these things all out for ourselves. And so it's not really a problem for us of whether these things might have some mistakes creeping in. เราได้พูดมาข้างต้นแล้วว่าเราจะเรียนพุทธศาสนาอย่างเรียนวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตทางวิญญาณคือ spiritual science สิ่งนี้จะต้องเรียนจาก
spiritual experience ที่มันมีอยู่ในจิตใจจริงๆไม่ใช่จากพระคัมภีร์หรือ scripture ทั้งหลายต้องเรียนจากตัวความทุกข์ที่รู้สึกอยู่จริงๆเอาสิ่งนั้นเป็นบทเรียนมาเรียนคลำหาเหตุแล้วก็จะดับเสียซึ่งเหตุนี่เราจึงไม่กลัวที่ว่าจะพระคัมภีร์จะผิดเพี้ยนหรือจะผิดเพี้ยนเพราะความนานเป็นต้นเราเคยจำไว้ว่าเราจะต้องเรียนมันจาก spiritual experience ที่มีอยู่ในใจจริงๆนั่นเอง As we mentioned yesterday, the approach of Buddhism is essentially scientific. However, it's a spiritual science. And when we say it's a spiritual science, this means that we must study and learn Buddhism through our own spiritual experience. And what that means is that we learn Buddhism, we undertake this spiritual science by dealing with suffering as it occurs to the mind, and then searching out the cause of that suffering, and then learning how to remove that cause in order to be free of suffering and misery. In this way, there is direct spiritual experience of these matters, and so it's a spiritual science. If we approach it in this way, we will have no difficulties regarding any of the scriptures, whether they are right or wrong, or any mistakes or inaccuracies have crept in. These will not trouble us because we'll be able to verify things for ourselves. อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องแวดล้อมความจริงไม่ต้องเรียนกันมากนัก อย่างพวกฝรั่งจะศึกษาพุทธศาสนาอย่างนี้เขาก็เรียนเรื่องประเทศอินเดียโดยภูมิศาสตร์โดยเศรษฐกิจโดยการเมืองโดยปรัชญาอะไรต่างๆนี่มันมากไปนักมันกระทั่งเรียนในจิตวิทยาเปรียบเทียบอะไรกันก่อนอย่างนี้ไม่จำเป็นหรอกมันเสียเวลาเพราะว่าเราจะต้องเรียนจาก spiritual experience โดยตรงอยากจะพูดว่าแม้แต่พุทธประวัติเนี่ยก็ไม่ต้องเรียนก็ได้ยังไม่ต้องเรียนก็ได้ครั้งพุทธกาลเขาไม่ได้เรียนพุทธประวัติแม้ว่าพุทธศาสนาในประเทศต่างๆที่พวกฝรั่งชอบอ่านกันนะพุทธศาสนาในเมืองจีนพุทธศาสนาในทิเบตในลังกาในพม่านี่นั่นไม่ใช่พุทธศาสนาแท้หรอกพุทธศาสนามีเปลือกคือวัฒนธรรมของประเทศนั้นหุ้มอยู่มากก็ยังไม่ต้องเรียนเก็บไว้ก่อนเถอะมาเรียนที่ตัวความทุกข์เอาตัวความทุกข์ในใจขึ้นมาเป็นบทเรียนแล้วก็เรียนลงไปที่นั่นคือเรียนจาก spiritual experience ที่กล่าวแล้ว When we take this approach to Buddhism, of treating it as a spiritual science, there's a whole lot of things then that we don't really have to bother with, such as environmental, external, cultural factors. A number of Westerners, when they decide to study Buddhism, they go off and study Indian history, Indian geology, Indian politics, all kinds of things about India. And they spend quite a lot of time in a way that is essentially unnecessary, because what they're studying isn't really Buddhism itself. People studying comparative
psychology and things like this. Even to not only are all those kind of external things unnecessary, even just studying the Buddha's life isn't really essential. In the Buddha's time, nobody was going around reading up on the Buddha's life and memorizing all the facts of it, as is done nowadays. Or another thing that is popular is books about Buddhism in China, Buddhism in Tibet, Buddhism in Burma, Buddhism in Thailand. And all these books are essentially unnecessary too, because they don't really deal with Buddhism itself. They're just dealing with this, all the cultural accoutrements, all the cultural additions that have been put onto Buddhism in these various countries. All of this is essentially unnecessary. We don't need to worry about learning all that stuff. All we need to deal with is the basic facts of suffering as it occurs in the human mind, and then the way out of suffering. Making this direct experience, spiritual experience of things, is all that we really need to study. ทีนี้เราก็ไม่ได้เรียนหรือไม่ได้ถือว่าธรรมะนี่เป็น revelation จากพระเจ้าไม่ต้องอ้างถึงพระเจ้าหรือ revelation จากพระเจ้าเพราะว่าเราจะเรียนจากภายในตัวเราเอง spiritual experience ภายในตัวเราเองจึงต้องเรียนด้วยวิธีที่เรียกว่าสิกขาตามภาษาบาลีไม่จะแปลว่าศึกษาก็ต้องเป็นศึกษาตามภาษาบาลีคือดูตัวเองข้างในตัวเองเห็นตัวเองแล้วก็รู้จักตัวเองดูตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองแล้วก็เรียนจากสิ่งเหล่านี้แหละแล้วก็จะรู้พุทธศาสนาจะได้ตัวแท้ของพุทธศาสนานี่เรียกว่าเรียนจากความทุกข์หรือปัญหาที่มีอยู่ในภายในประโยชน์อะไรครับคือว่าไม่ต้องอ้าง revelation. In Buddhism, we don't believe or maintain that the Dhamma has been revealed to us by God, and so we have no need or interest in quoting God or relying on the authority of God or of depending on any so-called God's revelation. Instead, we can learn all these things, we can discover all these things within ourselves. The only authority is our own direct personal spiritual experience. And so we do this by what we call in the Pali language sikha, which is now often translated in modern Thai study, but there's much more to sikha than just study in the modern sense of the word. If we say study, we also mean to train, not just to learn something in an intellectual way, but to really do it. And so it's integrated fully into our understanding by repeated training and by going deeper and deeper into something experientially. So through sikha, we can really get to know these things. The word sikha can be also explained as to look at oneself. Ikha means look or see, and sa means oneself. So sa, ikha, sikha means to look at oneself until seeing oneself, and then until knowing oneself.
This is the essence of study, to look at oneself, see oneself, and then know oneself. In this way, we can study Buddhism. เรียนลงไปที่ตัวความทุกข์โดยตรง แล้วก็เรียนเหมือนกับการผ่าตัดของหมอผ่าตัดค้นหาต้นเหตุของโรคแก้ไขเยียวยาถูกตรงที่ต้นเหตุของโรคนี่เรียนอย่างหมอผ่าตัดเราจะต้องเรียนพุทธศาสนาโดยวิธีนั่นเรียกว่าเรียนอย่างวิธีวิทยาศาสตร์เรียนอย่างหมอผ่าตัดเอาตัวความทุกข์มาผ่าดูว่าคืออะไรอย่างไรมีเหตุมาอย่างไรจะทำให้มันตรงกันข้ามได้อย่างไรโดยวิธีใดเนี่ยก็ให้เรียนอย่างนี้คือเรียนอย่างหมอผ่าตัด We can study Buddhism like a surgeon. A surgeon, when has a patient and needs to cut into the patient, find out what's wrong, and solve the problem. We can take this surgeon's approach to Buddhism as well. Whenever there's a problem, to cut into it and then search out the cause of the problem. Find out what the opposite of the problem would be, what the solution would be, and find the way of achieving that solution. This is what we call practicing like a surgeon. It's this basic scientific approach, once again, to discovering Buddhism. Cut open the problem, find its cause, find the solution to the problem, how to remove the cause, and find the way of achieving that solution. การเรียนพุทธศาสนาหรือศิกขานั่นคือการปฏิบัติมันไม่ใช่ study หรือ learning อะไรทำนองนั้นแต่มันเป็นการเรียนการปฏิบัติเป็น practice เป็น operation เป็นลงไปตรงๆเรียกว่าการปฏิบัตินั่นน่ะคือการเรียน ปฏิบัติอยู่ด้วยชีวิตเป็นอยู่อย่างไรหาความจริงของสิ่งนั้นจึงเป็นการเรียนจาก spiritual experience ดังกล่าวแล้วดังนั้นจึงไม่มีหนังสือก็ได้ไม่มีโรงเรียนก็ได้ไม่มีพระไตรปิฎกก็ได้ในครั้งพุทธกาลเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยอุปกรณ์เหล่านี้ไม่มีเพราะว่าเรียนลงไปที่ตัวชีวิตและการเรียนนั่นคือการปฏิบัติลงไปตรงๆต่อสิ่งที่มันเป็นปัญหาการแก้ปัญหานั่นแหละคือการเรียนการศึกษา If to study or learn about Buddhism isn't what people would normally think about these things, the only way is to really practice it. The way to come to this experience is to try it out, to test it, to do it, to practice it in real life. This is where one learns Buddhism, through practice. One can only study these things through practice, through actually doing it. It's not really necessary to have any books or any schools or classrooms for these things. It isn't even necessary to have any scriptures. In fact, in the Buddha's time, they didn't have any of these things at all. A lot of the things we've developed in later times, all these scriptures, these schools and universities of Buddhism, and all these different things didn't even exist in the Buddha's time. They weren't necessary. All they did back then was they practiced it. They directly confronted problems in life. They directly faced
any suffering in life, and then just went right into that like a surgeon, like a scientist, to find out the cause and to learn how to solve that problem. And this is the only way to really learn Buddhism, by directly dealing with the problems and the suffering that arises in life. When one finds the way to solve these problems, that is the practice of Buddhism and the study of Buddhism through solving these problems. ทีนี้ก็มาถึงคำว่าความรู้ซึ่งเรียกว่า knowledge ซึ่งในบาลีเราเรียกว่าญาณะความรู้นี่ก็มีตั้งหลายชั้น อย่างน้อยขอให้ทราบว่ามันมีอยู่3ชั้นนะความรู้ที่เรียกว่าสุตตะเนี่ยก็เรียนจากโรงเรียนจากหนังสือเรียนจากอะไรเหล่านี้จากการได้ยินได้ฟังการอ่านนี่เรียกว่าความรู้ที่เป็นสุตตะทีนี้ความรู้ขั้นที่2เรียกว่าจินตานี่เรียนโดยการคิดนึกคิดค้นหรือ reasoning มันก็ได้ความรู้อีกขั้นหนึ่งซึ่งสูงขึ้นไปเป็น understanding เป็นอะไรเป็นทำนองนู้นแล้วก็มาถึงความรู้ขั้นสุดท้ายคือภาวนาปัญญานี่เป็น realization ซึ่งต้องเรียนจาก spiritual experience สุตตะเราเรียนจากหนังสือโรงเรียนจินตาเราเรียนจาก reasoning ส่วนภาวนานี่เราเรียนจาก spiritual experience โดยตรงมันต่างกันมากมันต่างกันเหลือประมาณถ้าจะเรียนพุทธศาสนาให้รู้จงเรียนอย่างความรู้ที่3คือมีความรู้ที่ทำให้มี realization ในสิ่งนั้นๆโดยตรงขอให้ทราบว่าความรู้มีอยู่3ขั้นอย่างนี้เราจงปรับปรุงความรู้ของเราให้ดำเนินไปครบทั้ง3ขั้น Now we'd like to say something about knowledge, which in the Pali language is called jnana or knowledge. Jnana has many levels, and in short there are at least 3 fundamental levels of knowledge. The first is called sutta. Sutta is knowledge that has been learned, heard from others, read from books, and so on, second-hand knowledge. Then there is knowledge which is jinta, which means that comes from thought. To take what we've heard, think about it, reason about it, investigate it using logical tools or whatever. That leads to a second level of knowledge, a little bit more certain and useful. And then the third level is called bhavana, or the knowledge that comes from development leading to direct realization. If we practice that thing that we've heard about and thought about until we have direct realization of it, that is the highest level of knowledge, which we call bhavana. To really know something, especially something like Buddhism, we have to have all 3 levels of knowledge. It's not enough just to have the first or the second. And so it's necessary to improve our knowledge until it includes all 3 of these levels. เดี๋ยวนี้ในโลกเราเรียนกันแต่วิธีที่เรียกว่าสุตตะ learning เรามีโรงเรียนเรามีมหาวิทยาลัยเรามีห้องสมุดของมหาวิทยาลัยที่มีหนังสือเป็นล้านเล่มอย่างนี้ไม่อาจจะช่วยให้เข้าถึงพุทธศาสนาชั้นหัวใจได้มันเป็นจะเรียนเรื่องบันทึกต่างๆเราก็ต้องรู้ไว้ว่าเราไม่เรียนอย่างนั้น
ที่เรามาเรียนอย่าง reasoning อย่างวิธีวิทยาศาสตร์ก็ได้ดูว่าอะไรเป็นเหตุแห่งความทุกข์อะไรเป็นเหตุแห่งความทุกข์หามันให้พบเพื่อเราจะได้ตัดต้นเหตุนั้นเสียแล้วในที่สุดก็ขอให้ไปถึงrealization เฉพาะตนเป็นของเฉพาะตนมันจะเรียนแทนกันก็ไม่ได้จะสอนกันก็ไม่ได้realizationนี่จะสอนกันก็ไม่ได้มันต้องค้นหาเองพบเองค้นคว้าเองอย่างเรียนวิทยาศาสตร์นั่นแหละแล้วก็จะพบความรู้ชนิดที่เป็นภาวนาปัญญา realization enlightenment ที่มันเกิดมาจากสิ่งนี้ขอให้ปรับปรุงว่าเราจะเรียนกันอย่างไรเนี่ยอะไรสำคัญที่สุดเราก็จะเรียนอย่างนั้น Nowadays, education in this world only involves the first kind of knowledge, the sutta. All the schools and universities in the world now only are passing on this information and having the students learn it and memorize it. There are these universities filled up with millions of volumes, but that really isn't able to help us to get to the heart level of Buddhism. If we just hear about it or read about it, that's not going to do us much good. If we go and take what we've heard and learned and think about it and reason about it in the way that scientists do, to figure out, well, what is suffering, what's the cause of suffering, what's the way out of suffering, this is more helpful. But in the end, it's necessary to have a direct realization of whatever it is. To just think about and investigate what suffering is and what the end of suffering is not yet direct realization. We have to see that, experience it directly within our own hearts. And then we call this realization. It's only this realization that leads to enlightenment. It's not really possible to understand something important without this third level. If there's anything important in life that you want to know, it's necessary to investigate it through all three levels. And so this is the approach we take to Buddhism. This realization, we have to understand, is the first kind of knowledge can be taught by other people. But when it comes to realization, nobody can teach it. Nobody can have the realization for you. It has to happen directly, personally, independently, individually, completely free. Nobody can do it for us, and nobody can teach it to us. But this is the level of realization that is true wisdom and is the only way to really understand what Buddhism is about. เราอย่าอาศัยสิ่งภายนอกอย่าไปฝากไว้กับสิ่งภายนอกเราจะต้องจัดขึ้นในภายในเราจะมีห้องเรียนภายในตัวเราจะมีห้องสมุดมหาศาลภายในตัวเราภายในระบบ spiritual experience นั่นเองในนั้นเรียกว่าในภายในมีที่นั่นเราไม่ต้องอ่านหนังสือในห้องสมุดเป็นล้านเล่มพันเล่มหมื่นเล่มแม้แต่ร้อยเล่มก็ไม่กี่สิบเล่ม ท่านคิดว่าจะเรียนพุทธศาสนาได้จากผู้อื่นหรือจากภายนอกจึงมาจากยุโรปบ้างอเมริกาบ้างออสเตรเลียบ้างมาเพื่อจะศึกษาพุทธศาสนาข้อนี้คอยรู้ว่ารู้แต่เพียงว่ามันหาวิธีที่จะศึกษาพุทธศาสนาเท่านั้นจะไม่ถูกตัวพุทธศาสนาท
ท่านต้องนั่งลงแล้วก็เปิดการเรียนขึ้นในภายในที่ตรงไหนก็ได้ถ้ามาเรียนพุทธศาสนาที่นี่ก็หมายความจะเรียนวิธีที่จะไปนั่งลงแล้วศึกษาพุทธศาสนาจากภายในนี่เรียนจากภายในเรียกว่าสันทิฏฐิโกเรียนแล้วก็รู้ก็จากภายในด้วยตนเองนี่ขอให้จำคำว่าเรียนจากภายใน So you needn't rely upon anything external. You don't have to depend on or to put your hopes on anything outside yourself. This is completely unnecessary. The school of Buddhism is something that you must open within yourself. If you want to have a library, you must find it within yourself, within your own direct experience and realization. This is the only valid school or library for learning Buddhism, the one within yourself. And so those of you who have come from Europe, Australia, North America, in order to learn Buddhism here, you won't actually be able to learn Buddhism itself in this way by coming from who knows where. Because what we're doing now is still an external kind of learning. All we can do right now is for you to learn the way of learning Buddhism, the method to discover Buddhism. That's what we're talking about now. To actually learn it, you have to sit down and open that school within your own hearts, to look within inside until there is your own direct understanding, until you clearly realize these issues within yourself. That's how you can learn Buddhism for yourself. But at this time we're discussing the way to learn Buddhism. This is all you can get from another person. You cannot learn Buddhism from anybody but yourself. พูดโดยสรุปความก็เรียกว่าเรียนเรื่องจิตแล้วจะเรียกว่าเรียนเรื่องจิตวิทยาหรือ psychology ก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ psychology อย่างที่กำลังเรียนกันอยู่ในโลกเรียน psychology ที่เรียนกันอยู่ในโลกนั้นเรียนเพื่อจะหาประโยชน์จากทุกทิศทุกทางโดยใช้ความฉลาดของจิตนี่ psychology ที่ทั่วไปแต่ถ้า psychology ในทางพุทธศาสนานี่มันเรียนเพื่อจะช่วยจิตให้หลุดพ้นจะเปลื้องจิตจากสิ่งผูกพันจะเปลื้องจิตจากสิ่งผูกพันให้หลุดพ้นจากสิ่งผูกพันและจะไม่เป็นทุกข์นี่เป็น psychology ที่จะใช้กับพุทธศาสนาอย่าเอา psychology ในความหมายธรรมดาอย่ามาใช้กับ psychology ในพุทธศาสนาเลยเราเรียนเรื่องจิตไม่ใช่เพื่อหาประโยชน์แต่เรื่องจิตเพื่อจะช่วยจิตให้หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงมันจะไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ทีหลังใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ And so this Buddhism is a study, we could also say, of the mind. You could even call it psychology if you wanted. But it's important to distinguish it from the psychology that is commonplace in the world. The psychology that they're learning all around the world is not the same as the psychology that we study in Buddhism. That kind of psychology out there has the main purpose of gaining personal advantages. The people who study this psychology are using it to their own advantage. This isn't what psychology is about in Buddhism. In psychology, instead of trying to build up and develop one's ego for one's own benefit, in Buddhism, the thing is to become liberated
from all attachments, to let go of all these weights. And so if you want to see Buddhism as a psychology, don't go and confuse it with the ordinary selfish psychology that is most common in the world. And so we study Buddhism as this special kind of psychology for letting go of things, getting free of things, being liberated from things. And then from this way, then when this study is realized, then we can use that to tremendous benefits. จิตวิทยาของเราเรียนเพื่อช่วยจิตให้รอดหรือปลดปล่อยจิตให้พ้นจากความเป็นนักโทษจิตของเราติดคุกติดตารางอย่างลึกซึ้งคุกตารางแห่งความหลงใน positive ใน negative นี่เรียกว่าติดคุกตารางเราจะช่วยจิตหลุดพ้นออกมาเสียจากคุกตารางความผูกพันหรือปัญหาที่เกิดมาจากความเป็นบวกหรือเป็นลบในโลกนี้นี่ปลดปล่อยจิตให้พ้นจากคุกตารางของจิตนี่คือจิตวิทยาในพระพุทธศาสนา In Buddhism, psychology is to help free the mind from prison. The mind is a prisoner. The mind is often or commonly a prisoner to positive things and negative things. But Buddhism is a psychology which aims to liberate the mind from those positiveness. When the mind attaches to positive things and gets trapped in them, is deceived by positive things and negative things, by positivism and negativism. These become prisons for the mind, and so the mind becomes a prisoner. Buddhist psychology aims to help the mind escape from these prisons so that it can be free. เมื่อเราเป็นนักโทษของความเป็นบวกหรือ positiveness เราก็มีต้นบวกตัวตนที่เป็นบวกก็ติดคุกบวกเมื่อเราไปยึดถือในฝ่ายลบหรือ negativeness แล้วก็มีตัวตนที่เป็นลบแล้วก็ติดคุกที่เป็นลบด้วยดีบวกก็เป็นคุกลบก็เป็นคุกเพราะล้วนแต่เป็นการผูกพันให้ติดอยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็มีปัญหาแล้วก็มีความทุกข์เราจึงเรียกมันว่าคุกเราอย่าติดคุกทั้งคุกบวกและคุกลบทั้งสองอย่างเลย When we are imprisoned in something positive, this is because there is a positive ego which goes and has gotten attached to that thing and turned it into a prison. If we attach to something as positive, then this will bring up a sense of ego, a positive kind of ego. And then this positive thing becomes a prison, a trap. If one clings to something negative, then there arises a negative kind of ego. And then this negative thing becomes a prison for that ego. In this way, positive things and negative things become prisons, and they imprison the positive and the negative egos that arise. Please don't fall into this problem. Please avoid this, because as soon as there is this attaching to things and then this positive and negative ego, then there is a problem. And this problem is suffering, is miserable.
And this is why we say that it's a prison. These positive and negative things are prisons. So don't attach to them in this way, and then one can be free of these prisons. การศึกษาของเราจะนำเราหรือนำจิตไปสู่ความจริงเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงไม่หลอกเราไม่โกหกเราโดยความเป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างขึ้นชื่อว่าความจริงแล้วไม่เป็นบวกไม่เป็นลบเดี๋ยวนี้เรามาหลงความเป็นบวกความเป็นลบไอ้คอนเซ็ปต์เรื่องบวกเรื่องลบมันก็เกิดขึ้นเป็น positive เป็น negative เป็นดีบ้างเป็นชั่วใช้ไม่ได้เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างก็ใช้ไม่ได้เป็นได้กำไรหรือขาดทุนบ้างล้วนแต่คู่ใช้ไม่ได้กระทั่งแม้ว่านรกกับสวรรค์คู่นี้เราก็ไม่เอาล่ะมันเป็น positive เป็น negative เราจะอยู่เหนือความหมายของนรกและสวรรค์ซ้ำไปนี่ความเป็นอิสระของจิตพ้นจากอำนาจของสิ่งที่เป็นคู่ที่มันหลอกลวงเราการศึกษาของเรามุ่งหมายอย่างนี้ If we haven't studied these things carefully, then we go and grasp at positive things and negative things. We haven't seen the truth of these things. And when we haven't seen the truth, then we take them to be positive and negative. However, if we speak of the truth itself, the truth is neither positive or negative. It's completely free of positiveness and negativeness. So if we see the truth of things, we don't see them as positive and we don't see them as negative, and then we are free of them. But if we are deceived by them, by not and haven't seen their truths, then we take things to be sometimes positive and sometimes negative. Or we see things as happy and painful, or as happy and suffering, happiness and suffering. In Buddhism, this doesn't work. This isn't going to help us. And so we see that to see things in this way doesn't work, or to see things as good and bad. Good is positive, bad is negative. This isn't the truth. Or to see things as getting, to see them as losing. All of these are just pairs of opposites, dualities, and none of these are the truth. So in Buddhism, we don't want to be caught up by these. We don't want to have anything to do with these dualities. Even the duality of heaven and hell, even this isn't going to help us. And so in Buddhism, we're not interested in heaven, in hell. So all these dualities are not the truth. They're just deceptions that occur when we haven't seen the truth itself. And so we're going to study in a way that helps us to see the truth of things so that we're not deceived by the positive and the negative. ในคัมภีร์ไบเบิลของเราตอน Old Testament ก็มีคำสอนเรื่องนี้คืออยู่เหนืออิทธิพลของ Good and Evil เราก็ห้ามไม่ให้บรรพบุรุษคนแรกอาดัมกับอีฟอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้ Good and Evil แล้วมันก็จะ attach Good and Evil แล้วมันก็ต้องวนเวียนอยู่ใน Good and Evil มันก็จะเป็นทุกข์นี่เขาก็มีความรู้เรื่องนี้กันมาหลายพันปีเต็มทีแล้วการไม่ตกเป็นทาสของความหลอกลวงของ Good and Evil นั่นแหละเป็นหัวใจของพุทธศาสนาถ้ารู้เรื่องนี้ก็คือรู้ทั้งหมด
จะหลุดออกมาจากความทุกข์โดยประการทั้งปวงออกมาเสียจากอิทธิพลของ good and evil positive or negative นั่นแหละความมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของการศึกษาของเรา This point was even understood by the Jewish people who wrote the Old Testament of Christianity. In the 3rd chapter of Genesis, God warns Adam and Eve not to attach to positive and negative. There's the tree of the knowledge of good and evil, and God says not to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. And the meaning of this is not attaching to the positive and the negative. If we go and cling to positive and negative, then we are born in positive and negative ways and spend our time spinning around, cycling around, circling around in positive and negative. And this is just a bunch of misery, to go spinning around in all this positiveness and negativeness. So the thing is not to attach in that way, to get free from, to escape from positiveness and negativeness. This was taught on the very first page of the Old Testament. And this is the basic point in our study in practice. This is the way to get free of pain and suffering. ความยากลำบากในเรื่องนี้ของพวกเราก็เพราะว่าบรรพบุรุษคนแรกของเรานะมันได้กินผลไม้ที่ attach ต่อ good and evil เข้าไปแล้วมันเป็น original sin ตั้งแต่นั้นมาจนกลายเป็น universal sin ทั่วไปหมดทุกคนนั่นเราทุกคนจึง attach ต่อ good and evil คือ positiveness and negativeness ความลำบากของเราอยู่ที่ตรงนี้เราก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แล้วลำบากเหลือเกินที่จะทำจิตใจให้ออกมาเสียคือว่าอยู่เหนือบวกและลบเรามาศึกษาพุทธศาสนาให้ถึงหัวใจของพุทธศาสนาเราก็จะอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบโดยแน่นอน All our difficulties in this matter happen because our ancestor went and ate the fruit of that tree of knowing positiveness and negativeness. Eating this fruit is what is known as original sin, and it became universal sin, meaning that it occurs for each and every one of us. And so this has happened throughout the years of the human race. And so it's quite difficult for us to deal with this. We find it very difficult to free ourselves from this clinging to positive and clinging to negative, getting deceived by all this positiveness and negativeness. And so our study in practice can be quite difficult at times because of this, for this reason. เดี๋ยวนี้เราก็รู้ว่ามันเป็นปัญหาหรือเป็นความทุกข์ในการที่ attach ต่อบวกหรือลบแต่แล้วเราก็ไม่ออกมาจากอิทธิพลของมันได้เช่นความรักเรารู้ว่ามันเป็นปัญหาเป็นความทุกข์เป็นทรมานแต่เราก็ไม่อาจจะออกมาจากอิทธิพลของความรักความไม่รักคือความโกรธความเกลียดเราก็รู้ว่ามันไม่ไหวแต่เราก็ออกมาจากอิทธิพลของมันไม่ได้เราจึงมีความรักความเกลียดความรักความเกลียดคือชอบและไม่ชอบอยู่เป็นประจำแล้วก็มีปัญหาทางจิตใจเหมือนกับว่าตกนรกอยู่เดี๋ยวนี้เลย
And so although we know that these things are miserable and cause suffering, we're unable to free ourselves from their power. For example, we know that love causes all kinds of difficulties and problems. If we really like something and cling to it, then it becomes a trap for us, and we have to go through all kinds of misery because of it. Or the opposite, not liking things, disliking things, hating things. This is also a lot of suffering because it entraps us, and we have to go through all kinds of hassles because of this. All these forms of loving and hating, or liking and disliking, cause tremendous problems for us. We begin to see this, but we're still unable to free ourselves from this power. This is the situation we're in. ความเป็นบวกคือรักความเป็นลบคือเกลียดสองอย่างนี้หรือ good and evil สองอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของปัญหาทั้งหมดเมื่อเราหลงบวกหรือหลงลบแล้วเราก็มีความเห็นแก่ตัวเราจะทำลายสิ่งที่เราไม่ชอบคิดจะฆ่าผู้อื่นเราจะเอาสิ่งที่เราชอบก็มีปัญหาที่เหลือที่เราจะทำได้เราก็มีความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นในสิ่งต่างๆวิตกถึงสิ่งที่ยังไม่มาอะไรถึงสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วเต็มไปด้วยปัญหามากมายในโลกนี้จึงเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวเบียดเบียนตัวเบียดเบียนผู้อื่นนี่เพราะว่าเราติดคุกอยู่ในความเป็นบวกและความเป็นลบขอให้เราศึกษาจนเรามีความสามารถอยู่เหนือบวกเหนือลบซึ่งอาจจะเรียกว่าชีวิตใหม่สำหรับคนที่ยังไม่รู้แต่มันก็ชีวิตเก่าชีวิตเดิมของคนที่รู้ไม่ใช่ของใหม่แต่มันใหม่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นี่เราจะศึกษาเพื่อได้มาซึ่งชีวิตใหม่อยู่เหนือบวกเหนือลบโดยประการทั้งปวง Whenever there is loving or hating, or liking and disliking, then there arises some kind of selfishness. When something is positive, it leads to liking it, loving it, and then we become selfish about getting that thing. Or if something is negative, then this leads to disliking it, hating it, to the degree that we would go and kill someone because of this disliking and hating. All this liking and disliking, hating and loving lead to selfishness and are the basic cause or foundation for all our problems. All this positive and negative keeps us spinning around in selfishness, and this leads to all kinds of hassles and difficulties. Once there's liking and disliking, then this leads to things like fear, worry, anxiety, getting excited, and all kinds of things. We worry about things that haven't come yet, and we think about, we dwell upon things that have passed. This is all because of liking and disliking, which are forms of selfishness. And so it's necessary to get beyond all of this positive and negative, because it just keeps causing us problems. And this life that is beyond positive and negative we can call the new life. However, this is just a word we use. In fact, it's not really new. It's the original life. It's existed for countless centuries. But since for us, it's something that we don't know, when we meet it anew, it sounds like something completely new. So we call it the new life, although it's not really so new.
this life that is beyond and free of positive and negative, is the new life that we ought to get to know, we ought to realize. เมื่อเรามีความรู้สึกเป็นบวกมีตัวตนซึ่งเป็นบวกมันก็ดึงเข้ามาเพื่อจะเอาเมื่อมีตัวตนที่เป็นลบมันก็ผลักออกไปไอ้ชีวิตของเรามันจึงเป็น push and pull อยู่ตลอดเวลาสนุกไหมที่จะเป็น push and pull อยู่ตลอดเวลานะมันเหลือประมาณน่ะมันยุ่งยากลำบากยิ่งกว่าสิ่งใดเราจะต้องการจะมีชีวิตอิสระไม่เป็นชีวิต push and pull ขอมุ่งหมายอย่างนี้เถอะจะง่ายและจะเร็วที่จะศึกษาพระพุทธศาสนา When there's liking and loving, then we want to pull things in, gather them in. When there's disliking and hating, we're trying to push things away to get rid of them, even destroy them. If we live our lives under the influence of this liking and disliking, then life is just push and pull, pushing and pulling all the time. Is that kind of life enjoyable? Does a life of push and pull make you happy? This is something that you should examine carefully. Does all this push and pull make you happy? So this is what we need to study in order to find a life that is free of all the pushing and pulling. ความดีใจหรือความสุขก็ไม่ใช่ความพักผ่อนมันวุ่นเป็นไดนามิกอย่างยิ่งความเสียใจหรือเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่การพักผ่อนสุขหรือทุกข์ก็ไม่ใช่การพักผ่อนด้วยกันต้องเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบวกเหนือลบเหนือ good and evil มันจึงจะเป็นการพักผ่อนถ้าเราต้องการความพักผ่อนเราก็ต้องทำจิตให้อยู่เหนือบวกและเหนือลบนี่จุดมุ่งหมายของการศึกษา Gladness is not at all restful. It's very active, very busy. And then sadness is neither a kind of rest. It's also quite busy. Both gladness and sadness keep the mind spinning around. Happiness and suffering as well are very busy for the mind. They don't give the mind, don't give life any rest. So for this reason we're interested in that which is beyond happiness and suffering, which is completely above this happiness and suffering. This is the object of our study and the goal of our practice. เราจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่ากิเลสกันให้ดีๆความรู้สึกที่เป็นบวกก็ทำให้เกิดกิเลสที่เรียกว่ากิเลสบวกคือเป็นราคะหรือโลภะ lust greediness นี่บวกพอเราไม่ชอบมันก็เกิดกิเลสลบมันก็จะผลักออกไปคือโทสะหรือโกฏะกิเลสบวกคือราคะโลภะกิเลสลบคือโทสะโกฏะนี่ก็แย่มากแล้วก็ลำบากมากแล้วบวกหรือลบแต่ที่มันยังมีอีกกิเลสหนึ่งสำหรับจะโง่ไม่รู้ว่าบวกหรือลบไม่แน่ใจว่าบวกหรือลบกิเลสนี่ก็เป็นเหตุให้วิ่งอยู่รอบกิเลสบวกดึงเข้ามากิเลสลบผลักออกไปกิเลสไม่บวกไม่ลบก็ทำให้วิ่งอยู่รอบ
เราก็เหนื่อยเกือบตายไม่มีเวลาพักผ่อนเลยเพราะสิ่งที่เรียกว่ากิเลสนั่นรู้จักมันให้ดีๆwhen there is a feeling that something is positive, and then there's liking that thing, this leads to the defilements of lust and greediness. Just having to have that thing, desperately wanting that thing. This is a kind of pulling inward. And then if these are the first kinds of positive defilements of the mind, lust, raga, and greed, lopa. Then there's also negative kinds of defilements of the mind, things that pollute and defile the mind. And that's when something is taken as positive. Then there is a pushing away, a wanting to get rid of, which takes the form of tosa, hatred, and kota, anger. This anger and hatred is a negative kind of defilement. These negative and positive defilements torment us quite a bit in life. And in spite of that, there's still another kind of defilement. There's a third kind. When the mind doesn't know or can't figure out or can't decide whether something is positive or negative. If it thinks it's positive, it gets greedy. If the mind thinks it's negative, then the mind gets angry or hateful. But if the mind can't decide or figure it out, then it becomes confused. So the third kind of mental defilement is confusion, which is the mind running around in circles, trying to attach to something but unable to understand it. Because of these three kinds of defilements, we're constantly kept off balance, and we don't have any chance to rest in life because of all this greed, lust, anger, hatred, confusion, and delusion. We don't have a chance to rest. And so we're always tired. We're always tired in life, always weary. This is a situation that we ought to resolve. เราควรจะทราบไว้ว่าชื่อของกิเลสนั่นน่ะมีมากหลายสิบชื่อหลายร้อยชื่อหลายพันชื่อถ้าเราจะแยกออกไปมันก็ได้มากจนนับไม่ไหวนะแต่ถ้าเราจะสรุปเข้ามาสงเคราะห์เข้ามามันก็จะเหลือแต่เพียงสามเท่านั้นกิเลสสำหรับดึงเข้ามากิเลสสำหรับผลักออกไปกิเลสสำหรับวิ่งอยู่รอบๆกิเลสอย่างบวกทำให้เรารักจะดึงเข้ามาเราก็อยู่ด้วยความรักกิเลสลบเราไม่ชอบมันก็ผลักออกไปเราก็อยู่ด้วยความไม่ชอบหรือเกลียดกิเลสที่ไม่บวกไม่ลบมันก็ทำให้เราสงสัยคำนี้สำคัญมากพุทธศาสนาต้องการจะตัดความสงสัยเพราะความสงสัยเนี่ยรบกวนที่สุดถ้าเรายังสงสัยอยู่เรานอนไม่หลับไม่เป็นบวกไม่เป็นลบแต่สงสัยอยู่จะบวกหรือจะลบนี่เป็นกิเลสประเภทโมหะประเภทที่สามขอให้ทราบว่ามันมีสามพวกนี่แต่จะเรียกชื่อมันแล้วก็มากมายหลายสิบหลายร้อยหลายพันชื่อแล้วมันมีอยู่ในจิตใจของเรา เราจะพูดว่าไอ้ bad temper ทุกชนิดเล็กใหญ่อะไรก็ตามมันเป็นกิเลสทั้งนั้นแหละมันหลายพันชื่อทีเดียวแต่แล้วเหลืออยู่เพียงสามพวกสามหมวดอย่างนี้ For these defilements, there are dozens, hundreds, even thousands of names. If one wants to distinguish and separate them up, one can come up with thousands of names of defilements. But if we summarize them, then there are only three basic defilements. There is the greed and lust kind, the anger and hatred kind, and the delusion kind. The one of pulling in all the time. The one of pushing away,
and then the third is running in circles. All of these are disturbances for the mind. If we like something, this liking, this loving things leads to the one kind of positive defilement. Disliking and hating is the second. But if we're uncertain, if we wonder whether it's positive or negative, this leads to the third kind, a running around in circles. This word uncertain is very important. Because of our uncertainty about things, there occurs confusion and delusion, and this keeps us off balance. Buddhism aims to completely eliminate all uncertainty, and by eliminating uncertainty, then we can be free of all these defilements. Any kind of bad mood, bad temper, or harmful emotion are just various forms of these three defilements. And it's the object of Buddhism to free humanity of these things. ขอให้ดูให้ดีๆดูให้มากที่สิ่งที่เรียกว่าความสงสัยความสงสัยเนี่ยมันทำให้เราหยุดความอยากไม่ได้เราหยุดความต้องการไม่ได้เพราะความสงสัยนี่แล้วก็มีอยากมีต้องการมันก็ต้องมีกิเลสมีความทุกข์เราสงสัยไม่รู้ว่าดีหรือยังผิดหรือถูกพอหรือยังเราเป็นเศรษฐีมีเงินพันล้านหมื่นล้านแล้วเราก็ยังสงสัยว่าพอหรือยังดีหรือยังไอ้ความสงสัยนี่รบกวนที่สุดตัดความสงสัยจะได้ก็เป็น Holy Man เป็นพระอรหันต์มันจะทำให้อยู่เหนือบวกเหนือลบถ้าเรายังอยู่ใต้บวกหรือลบเราไม่อาจจะละความสงสัยนั้นคอยเราประกาศความเป็นศัตรูกับสิ่งที่เรียกว่าสงสัยเราต้องมีความรู้ต้องมีปัญญาต้องมีญาณชั้นดีที่ตัดความสงสัยออกไปจะได้เรื่องมันจึงจะจบได้รับผลเป็นความเย็นหรือนิพพาน When there is any kind of uncertainty or doubt, then it's impossible to stop wanting, to stop desiring. If we're uncertain about something, there'll always be a kind of wanting. We don't know whether it's positive and we should like it or negative and we should hate it. And so we'll always be uncertain about it and full of desires. For example, not knowing whether this is enough or not, or if this is good or bad. This will always be coming because of this certainty. And so the mind keeps running around in circles. For example, a millionaire might have accumulated piles and piles of money, and still there will be uncertainty. Is this enough? Is all this money enough yet? Or uncertainty whether this is really good. Is this good enough? This kind of uncertainty can be very tormenting. And so we need to get free of this. And if we can free ourselves of all this uncertainty, we can also get free of the liking and disliking. ธรรมะสูงสุดธรรมะที่จะต้องรู้ต้องมีต้องถึงอันสูงสุดนั่น เรียกชื่อว่าอะตัมมยตาคงจะแปลกหูมากสำหรับท่านเพราะมันมีอยู่ในพระไตรปิฎกไม่มีใครมาพูดมาสอนในโลกนี้ว่าอย่างนี้ก็ได้ยังไม่เอามาสอนแต่เป็นธรรมะสำคัญที่สุดอะตัมมยตาคือความที่บวกหรือลบปรุงแต่งไม่ได้จิตอยู่ในภาวะที่บวกหรือลบปรุงแต่งไม่ได้นี่เราเรียกว่าอะตัมมยตา
ปรุงแต่งไม่ได้โดยบวกหรือลบถ้าเราหมดความสงสัยเท่านั้นแหละมันจะไม่มีการปรุงแต่งถ้ายังไม่หมดความสงสัยจะต้องมีการปรุงแต่งโดยบวกหรือลบอยู่เรื่อยไปก็ไม่มีอตัมมยตาภาวะจิตที่เป็นอิสระจนบวกหรือลบปรุงแต่งไม่ได้มันต้องมี condition concoction โดยสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นอยู่เรื่อยไปขอให้มุ่งหมายจุดสุดท้ายคือว่าจิตอิสระบวกลบปรุงแต่งไม่ได้เรียกว่าอตัมมยตา And so we need a high level of knowledge or jnana in order to free ourselves of this uncertainty. The highest kind of knowledge there is in order to deal with this situation in Buddhism is called atammayata. Now this is probably a word that sounds strange to you because although it appears in the Buddhist scriptures, nobody talks about it, nobody teaches it. But this word atammayata is very, very powerful. The meaning of it is the state where nothing can affect the mind. If the mind is in this state of atammayata, then nothing can affect it, nothing can condition it, nothing can concoct that mind. And so then that mind is completely free of positive and negative. If the mind doesn't have this atammayata, then there will be uncertainty about things. And that uncertainty will concoct the mind, will stir it up and send it spinning off in various directions. So atammayata is the highest level of knowledge, which allows the mind to be free, to be liberated from positive and negative and from all these defilements, especially that of uncertainty. คุณสันติกโรบอกว่าอตัมมยตาคำนี้ยังไม่มีใน Buddhist Dictionary แต่ว่าคำนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกในฐานะเป็นของสำคัญอย่างยิ่งไม่มีใน Buddhist Dictionary ก็แปลว่ายังไม่รู้จักกันในโลกยังไม่เอามาสอนกันขอให้สนใจดีๆว่ามันเป็นสิ่งสูงสุดที่จะต้องไปถึงที่นั่น State of อตัมมยตานั่นน่ะมันเป็นภาวะของจิตที่บวกลบปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปขอให้มุ่งหมายนั่นเลยจะพบชีวิตใหม่ที่ประเสริฐที่สุดเลย Ajahn Buddhadasa had me check through some of the dictionaries of Buddhism that have been published in the West, and none of them have anything about atammayata, which is really quite pathetic because in the scriptures this word appears in very important places. But then these Western scholars who've compiled these dictionaries left out this very, very important word. So it seems that unfortunately they didn't understand Buddhism very well, especially this most important word. So we'd like to advise you not to make the same mistake. This word atammayata has the highest meaning. It's extremely powerful and can help us tremendously. This atammayata is when the mind is dwelling or is living in a way that nothing can concoct it, nothing can mess it up. This is the highest knowledge that we need in order to free ourselves from all problems. เมื่อเรามีอตัมมยตาก็เหนืออิทธิพลของบวกและลบคอนเซปต์ว่าตนว่าเซลฟ์ว่าโซลเกิดไม่ได้ความรู้สึกที่เป็นบวกเป็นลบเกิดไม่ได้ความรู้สึกว่าไอว่ามีว่าไม่ว่าฮีว่าเฮอว่ามีไม่ได้เพราะการเห็นแจ้ง
ความจริงที่เรียกว่าอตัมมยตาเดี๋ยวนี้เรามีปัญหาจากอีโก้จากเซลฟ์จากความรู้สึกว่าไอว่าไม่ว่ามีว่าดีว่าเขาให้สนใจข้อนี้จะเป็นพิเศษปัญหาความทุกข์มันเกิดมาจากเซลฟ์ concept of self จนกระทั่งเกิด selfishness มันมีมาจากการที่ไม่เห็นอตัมมยตา When the mind sees atamayata, when the mind has this understanding, then nothing positive or negative can touch the mind. In fact, there's nothing that is positive or negative when the mind has atamayata. Nothing is good or bad, or any of these things. And so in this atamayata, the self, the ego, cannot arise. All this I and mine and he and she and you and her and him, all this stuff cannot occur when there is a dhammayata, when the mind sees a dhammayata. All suffering, all misery arises because of the self, because of the ego. As soon as there's a sense of self, of being a separate individual, as soon as we have this concept or feel that we exist separately, then there will be selfishness. And this selfishness inevitably in all situations causes suffering, brings misery into life. But this sense of self, this sense of me, of being a separate person or individual, all this I and mine and you and he and she and her and him, all this positive and negativeness cannot occur if there is a dhammayata. We only become selfish because we don't see, we don't understand a dhammayata. So this is how crucial this truth is. เมื่อท่านไม่มีความรู้เรื่องอตัมมยตาไม่มีอตัมมยตาความอยู่เนื้อบวกเนื้อลบเอาเสียเลยท่านก็จะเที่ยวไปรอบโลกกี่รอบท่านก็ไม่พบที่พักผ่อนไม่พบความพักผ่อนไม่พบที่จะพักผ่อนเมื่อใดท่านมีอตัมมยตาที่นี่เดี๋ยวนี้จะมีความพักผ่อนความหยุดความสงบอยู่ในอตัมมยตานี่ขอให้สนใจคำนี้ให้มากเป็นพิเศษเลยคือความเป็นอิสระเหนือสิ่งทั้งปวงเหนือการปรุงแต่งของสิ่งทั้งปวงหัวใจของพระพุทธศาสนาคือสิ่งนี้ When you don't have a dhammayata, you can travel around the world as many times as you want, and you'll never find any rest. You can keep looking, but without a dhammayata, you'll never find any rest, any peace. But as soon as one has a dhammayata, then one can find peace. One can rest, because this dhammayata will allow the mind to be free, to be unaffected by all the things that disturb it, which hurt it, which annoy it, and which prevent any peace, any ability to relax. And so it's essential to understand a dhammayata. ขอให้ท่านนึกถึงให้มากถึงสิ่งที่เรียกว่า resting place of struggling souls resting place of struggling soul นั่นแหละคืออตัมมยตาชีวิตของเราหรือโซลของเรานี่ดิ้นรนวุ่นวายเต็มไปด้วย struggle ไม่พบที่หยุดที่พักผ่อนหาอตัมมยตาพบเมื่อไหร่เราจะได้ที่หยุดที่พักผ่อนให้แก่โซล
แต่แทนที่จะเรียกเป็นพวก negative อย่างนี้เราก็ไม่เรียกเป็น negative มันอยู่เหนือ positive เหนือ negative เนี่ยมันเป็นความว่างจากตัวตนเป็นที่พักผ่อนของโซลที่วุ่นวายที่ไม่หยุดไม่หย่อนอัตมยตาเป็น resting place of struggling soul อย่างนี้ So please consider the words resting place of struggling souls. Our lives, our souls are constantly embattled, constantly struggling all the time, looking, trying to find desperately in search of a resting place, a place where we can truly rest, in which we never find. Adammayata is this resting place that we so desperately need. It's the place of peace amidst all the struggle and conflict and stress that disturb us so much and send us traveling around the world. And so this is something we'd like you to consider. Finding a place where the mind can be free of all self, free of all ego. When the mind is beyond all ego and selfishness, this is the resting place of struggling souls, which we find in Adammayata. ถ้าเราจะพูดว่ารอดไปอยู่เป็นอันเดียวกับพระเจ้านั้นมันมีลักษณะเป็น positive ในพุทธศาสนาเราจึงมีจุดหมายปลายทางเรียกว่าวิมุตติ liberation ออกไปเสียจากทุกสิ่งวิมุตติไม่มีความหมายเป็น positive หรือ negative เหนือความหมายของ positive หรือ negative วิมุตติ liberation ท่านจงมุ่งหมายที่นั่นที่สูงสุดที่เหนือบวกและเหนือลบขอให้มีความรู้สูงไปถึงความอยู่เหนือบวกเหนือลบซึ่งจะต้องเรียกมันว่าว่าง Some people talk about at the highest thing as being saved and then being united with God. But to speak in this way has a positive flavor, a positive quality about it. In Buddhism, we don't see things as being either positive or negative. Instead, we use the word liberation, being liberated from all suffering, all misery, from all positive and negative. In Pali, this is the word vimutti. And this has nothing positive and nothing negative about it. It's beyond all positive and negative. And so we suggest that you look into this carefully and see if this isn't the goal of life, to find that which is beyond positive and negative in order to live completely free of positive and negative, so that these things are no longer pulling at the mind, disturbing the mind. This thing or this state which is free of positive and negative, we can say it is void. It's empty of positive and negative. And so sometimes we talk about voidness, that which is neither positive nor negative, good nor bad. ท่านจงสังเกตดูให้เห็นว่าไว้เนสคือความว่างนั่นน่ะไม่มีมิติไม่มีดิเมนชันดังนั้นความว่างนั้นจึงไม่อาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบ positive หรือ negative ความว่างไม่อาจจะเป็น positive หรือ negative
เมื่อเรามีความว่างแห่งจิตใจก็คือไม่มีความเป็น positive negative ไม่ attach to positive หรือ negative อย่างนี้เรียกว่าความว่างเราถือเอาความว่างนี่เป็น liberation สูงสุดทำความหมายในพุทธศาสนาใครรู้จักคำว่าสุญญะสุญญตาความว่างไว้ดีๆจะคงจะหาคำแปลยากแม้แต่ voidness หรือ emptiness ก็ไม่ค่อยถูกต้องโดยสมบูรณ์แต่ว่าพอจะต้องใช้คำนี้ไปก่อนแล้วไปหาเอาเองว่ามันควรจะเรียกว่าอะไร voidness หรือสุญญตาไม่มีมิติไม่มีบวกไม่มีลบในนั้นนั่นน่ะ free liberation ที่สุด This thing we call voidness or emptiness, you can see that obviously it's something that has no dimensions. And so something that is dimensionlessness, you could never call it positive or negative. It's totally free of positive and negative, this voidness. This is what the state that the mind can realize in order to be absolutely free. In this voidness ไม่มีบวกไม่มีลบเราเป็น liberation สูงสุด This voidness has nothing positive or negative about it, and it is the highest kind of liberation. Now, in the Pali language, we use the words sunya for void or empty, and sunyata for voidness or emptiness. Now, these words in English, voidness and emptiness, they're not perfect translations, but they're good enough to start with. They're the best words we've got so far to explain these things. And so you can start with these voidness and emptiness and then investigate it for yourself and then find out what the best translation of these words would be. ต่อจากสุญญตาหรือ voidness เราก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่านิพพานนิพพานะปาลีนิวานันสันสกฤตนิพพานนิพพานในภาษาไทยสมัมโบนัมของ Buddhism นิพพานแต่ก็อีกนั่นแหละคนทั่วไปพอได้ยินนิพพานก็เอาความหมายอย่าง positiveness เข้าไปใส่ในนิพพานเลยไม่ได้ไม่ผิดมันผิดหมดไม่เป็นนิพพานสิ่งที่เรียกว่านิพพานนี่จะต้องเหนือ positive และ negativeคำว่านิพพานขอให้จำไว้ว่าว่างเนื้อ positive เนื้อ negative มีสภาพอตมยตาเต็มที่เลย And from sunyata, voidness, we come to the word nibbana. Nibbana in the Pali language or nirvana in the Sanskrit language. In Thai, it's called Nipan. This is the sumambanam, the utmost goodness of Buddhism. But one shouldn't go to think that it's something positive. People are always trying to turn things into something positive so that they can attach to it. But Nibbana has nothing positive or negative about it. It's completely free of these. When this mind is free of all positive and negative, then it comes to Nibbana, the place of perfect peace. ท่านอย่าไปเรียกมันว่า utmost goodness ถ้าไปเรียกมันว่า utmost goodness มันก็จะเป็น positive ไปซะอีกมันต้องเหนือ positive เป็นเหนือ negative เป็นเหนือ good and evil beyond goodness beyond utmost goodness มันจึงจะเป็นว่ายหรือเป็นนิพพานนะเราจะต้องเข้าใจคำว่านิพพานนะไว้ดีๆว่ามันยังเหนือ utmost goodness
แต่เราก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรถ้าเราต้องพูดกับคนทั่วไป Man in the road นี่เราก็ต้องใช้คำว่าดีหรือสุขหรืออะไรอยู่นั่นเองแต่ก็ขอให้รู้ว่า utmost goodness ซึ่งอยู่เหนือ goodness ทั้งปวงโดยประการทั้งปวง So don't even bother calling it the utmost goodness. If we call Nibbana the utmost goodness, then we'll go and take it as something positive. But Nibbana is completely beyond all good. It's beyond even the highest good. Nibbana has nothing to do with good, because good will always trap the mind. And Nibbana is when the mind is totally free. So it's no need to think of Nibbana in terms of goodness. It's completely beyond positive and negative. However, we have to try and explain these things to ordinary people, and so sometimes we use words like good and words like happy, because otherwise ordinary people won't understand what we're talking about. But in the end, to understand Nibbana properly, you have to understand that it has nothing to do at all with anything good or bad, positive or negative. If we understand Nibbana in this way, then it can lead us to freedom, or we can actually realize true Nibbana. เมื่อเรารู้สึกว่ากูดมันก็กัดเมื่อรู้สึกว่าแบดมันก็กัดคนละอย่างแต่มันก็เป็นทุกข์ลำบากมากเท่ากันยิ่งรู้สึกว่ากูดมันก็ยิ่ง attach มากมันชวนให้ attach มาก attach มากมันก็ยิ่งกัดมากแล้วเป็นทุกข์มาก attach ในสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัดมันอย่า attach กับกูดอย่า attach กับ bad beyond good and bad แล้วมันก็ไม่กัดแล้วก็เรียกว่านิพพานนะ in Buddhism. If we attach to something as good, then it bites. If we attach to something as bad, then it bites. Good and bad bite in different ways. But as soon as we attach to something as either good or bad, it's going to bite. It's going to be painful and difficult. As soon as there's any kind of attachment to anything, then the mind is going to be heated up, stirred up, and this is pain, this is suffering and misery. Nibbana is the state that is absolutely, perfectly, totally free of all attachment. In Nibbana there's no clinging to anything as good or bad, as I and mine, as anything. This is the state of freedom that we ought to get to know. เมื่อไม่ถูกกัด ทั้งโดย positive และ negative แล้วก็เป็นนิพพานนะคำนี้แปลว่าเย็นไม่ได้แปลว่าตายถ้าท่านได้รับคำสั่งสอนมาว่านิพพานแปลว่าตายแล้วก็ให้ถือว่าไม่ถูกผิดโดยประการทั้งปวงนิพพานไม่ได้แปลว่าตายนิพพานแปลว่าเย็นโดยไม่ต้องตายเราไม่อาจจะมีนิพพานโดยฆ่าตัวตายบ้าฆ่าตัวตายนิพพานนี่มันบ้ามันไม่พบกับนิพพานด้วยความเย็นนิพพานแปลว่าเย็นเมื่อไม่ถูกกัดโดย positive หรือ negative ขอให้สนใจนิพพานอย่างถูกต้องอย่างนี้This word Nibbana, which is free of all positive and negative, literally means coolness. Nibbana means this state where there's no liking and disliking, good and bad, negative and positive, we call coolness. This has nothing to do with death. You may have been told or something mistakenly that Nibbana means death. This is absolutely wrong. To think that one can be freed by death
can be freed from the positive, the negative, the good, and the bad and from all its suffering by death is crazy. If one's going to save oneself by suicide, that's lunatic. Nibbana has nothing to do with death. It just means coolness, and it comes from wisdom, from seeing things as they truly are, so that we no longer cling to positive and negative. นิพพานนะโดยศัพท์ literally มันว่าเย็นไม่ต้องตายถ้าตายแล้วก็เย็นไม่ได้ ความเย็นภาวะแห่งความเย็นเรียกว่านิพพานเย็นชั่วคราวน้อยๆก็นิพพานน้อยๆเย็นตลอดไปก็เป็นนิพพานนิรันดรเราต้องมีความหมายของนิพพานว่าเย็นไม่ร้อนคือไม่เป็นทุกข์ก็คือไม่ถูกกัดโดย positive หรือ negative ขอให้สนใจคำว่านิพพานจุดหมายปลายทางนั่นก็คือนิพพานมีอตมยตาอะไรปรุงแต่งให้เป็น positive negative ไม่ได้มันก็เป็นนิพพานขอให้เข้าใจนิพพานให้ถูกต้องแล้วก็จะมีจุดหมายที่ถูกต้องมีแผนที่ที่ถูกต้องที่จะเดินไปอย่างถูกต้องขอให้สนใจเป็นพิเศษขอย้ำอย่างนี้ Nibbana literally means coolness. It means a coolness where there's no heat, where nothing is burning the mind. This can't happen by dying. There can't be coolness. Death can never lead to coolness. Death is just another kind of heat. Nibbana is when the mind isn't grabbing onto anything, and so there's nothing positive or negative biting the mind. When positive negative bites the mind, that makes the mind hot. That's suffering. Nibbana is the absence of suffering, of all these things biting the mind, and so we call it coolness. It comes about through the wisdom that we call atamayata, where the mind atamayata won't let anything bite the mind. It won't let anything positive or negative influence or affect the mind. Atamayata is an ineffectiveness of mind. So we hope that you will understand this, what we're saying about Nibbana. If you do, then you'll understand correctly what the goal of life is, and you'll have a map so that you can walk the path of life correctly. Positive มันก็กัดมันก็ร้อนหรือเป็นทุกข์ Negative มันก็กัดมันก็ร้อนหรือเป็นทุกข์ใจความสำคัญมันอยู่ที่ attachment คือ attach ว่า good attach ว่า evil attach ว่า positive attach ว่า negative นั่นตัวจริงมันอยู่ที่ attach ถ้าไม่มี attach ไม่มี good ไม่มี evil attach มาจาก ignorance อวิชชาถ้าไม่มีอวิชชาก็ไม่มี attach เมื่อไม่มี attach มันก็ไม่มี good ไม่มี evil นั่นน่ะจะพบกันกับความเย็นไม่มีอิทธิพลของ positive และ negative มา treat upon us ขอให้รู้จักพระนิพพานอย่างนี้ When something is positive, then it bites and there is suffering. When something is negative, then it bites and there is suffering. The essence of this matter is attachment. Attaching to this is bad, this is good, this is positive, this as negative. As soon as there is attachment, then there is biting and burning and suffering. This is the inevitable law of how it works. So the essence here is attachment. Attachment comes from ignorance.
from not understanding things as they truly are. Freeing ourselves of this attachment, no longer attaching to things as good and bad, positive and negative, I and mine, or whatever. This is how we can know Nibbana. By being free of attachment through non-attachment, then we can know Nibbana. แม้ว่าเรื่องนี้จะลึกซึ้งมาก เราก็อาจจะสอนลูกเด็กๆได้โดยแนะให้เขารู้จักสังเกตสิ่งที่มันกัดเขาอยู่ทุกวันแม้จะลึกก็สอนลูกเด็กๆได้ Although this is something very profound, we are still able to teach it to children by helping them to see the things that bite them in their everyday life. เราจะต้องบอกกันทีละอย่างนะเดี๋ยวนี้เพราะมันมากอย่างที่แรกก็บอกว่าความรักให้เขาดูว่าความรักเนี่ยมันกัดอย่างไรความรัก So first we have to help children to see love and see how love or liking bites them. อันที่สองความเกลียดพอเรามีความเกลียดแล้วมันร้อนอย่างไรมันกัดอย่างไรเขารู้จักสังเกตให้ลูกเด็กๆสังเกตความเกลียด And then show them how hatred is hot, how hatred bites. To help children observe hatred is the second one. ความเกลียดนี่แล้วทีนี้ก็มาถึงความโกรธเมื่อมีความโกรธมาแล้วมันกัดอย่างไร Next is anger. When there is anger, how does it bite? แล้วทีนี้ก็มาถึงความกลัวเกิดขึ้นแล้วมันกัดอย่างไรไม่มีที่อยู่ไม่มีที่พักผ่อนความกลัวมันกัด And then next is fear. When there's fear, how does it bite? How does fear prevent any possibility of rest and peace? ทีนี้ก็มาถึงความตื่นเต้นไม่มีความสงบมันตื่นเต้น excite หมดนี่มันกัดอย่างไร Next is excitement. When there's excitement, there can't be any calm, any peace. How does this excitement disturb and hassle the mind? ทีนี้ก็มาถึงความวิตกกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่มาคืออนาคตหมายมั่นอนาคตวิตกกังวลนี่มันกัดอย่างไร Next is worry and anxiety, which is always about the future, about we've clinging to the future, and then through this attaching, then there's all kinds of worry and anxiety about what might happen or what might not happen. How does this bite and claw? ทีนี้ก็อาลัยอาวรณ์ย้อนหลังไปทางอดีตคือสิ่งที่ล่วงไปแล้วผ่านไปแล้วก็ยังเอามาอาลัยอาวรณ์เนี่ยมันกัดอย่างไร And then thinking of past things, remembering and dwelling upon and feeling a sense of loss regarding the past. This interferes with life quite a bit also. ทีนี้ก็อิจฉาริษยามันกัดอย่างไรแล้วมันกัดใครก่อนมันกัดผู้อิจฉาริษยาก่อนหรือมันจะไปกัดผู้ถูกอิจฉาริษยาก่อนมันกัดผู้อิจฉาริษยานั่นแหละก่อนความอิจฉาริษยาต้องกัดอย่างไร And then there's envy. What is envy like? And also look, who does it bite first? When there's envy, does it bite the person who's envious, or does it bite
the person who we're envious of. Obviously, it bites we who are envious first. ทีนี้ก็มาถึงความหวงและความหึงความหวงมีความหมายกว้างหวงในความหมายกว้างหวงทุกๆอย่างถ้าความหึงแคบเข้มข้นอยู่ที่เรื่องเพศเรื่องความรักเรื่องเพศมีความหึงในภาษาไทยมีสองคำหวงในความหมายกว้างๆแล้วก็หึงในความหมายของเพศมีความหวงและมีความหึงเมื่อไรมันกัดอย่างไร The next one is jealousy. But in Thai there are two words. There's hung and huang. Huang is more general. It's a general kind of jealousy. Hung is a specific kind of very possessive jealousy about sexual things, specifically one's lover, one's husband or wife, or whatever. There are these two kinds, a general jealousy about things, and then the specific sexual jealousy, and how very powerful these are, and how look and see how they bite. เหล่านี้พอแล้วที่จะเป็นตัวอย่างมันยังมีอีกมากเท่านี้ก็พอแล้วสำหรับจะเป็นตัวอย่างว่ามีแล้วมันไม่เย็นมันร้อนมันกัดไม่นิพพานไม่เย็นเมื่อปราศจากสิ่งเหล่านี้ไปเสียจิตใจจะเป็นอย่างไรเราพอที่จะบอกให้ลูกเด็กๆมันรู้ได้มันเข้าใจได้แม้จะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุดคือนิพพาน Although there are many more examples we can give, these so far are enough to give you an idea of what Nibbana is about. Nibbana is when there is a coolness where none of these fires that we've mentioned are biting the mind, are burning the mind. This is Nibbana. This is something, if we look at it in this way, that even a child can understand. Although Nibbana is the most profound thing that we can know in human life, we can still explain it to children. The coolness where none of these fires are burning the mind in the least way. ทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกมันพร้อมที่จะให้ความหมายเป็น positive หรือ negative เมื่อไป attach positive หรือ negative กันแล้วมันก็จะเกิดความร้อนหรือความทุกข์อย่างที่เราออกชื่อมาแล้วความรักความโกรธความเกลียดความกลัวเป็นต้น Everything in the world is ready to be taken either as positive or negative. As soon as we grab on and attach to things as positive or negative, then they burn and there is suffering. The suffering takes various forms that we've just mentioned. There's love, there's love or liking, hatred, anger, fear, worry and anxiety, excitement, possessiveness, and so on. โลกมันมีให้จากความหมายของ positive และ negative พอเราอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative ทางพุทธศาสนาเรียกว่าเราอยู่เหนือโลกอันตรามันเด่นเราอยู่เหนือโลกเราอยู่เหนือโลกทั้งที่ร่างกายอยู่ในโลกอยู่เหนือโลกทั้งที่อยู่ในโลกทั้งที่ร่างกายอยู่ในโลกนี่อย่างนี้เรียกว่านิพพานอยู่กับนิพพานเหนือโลกเหนืออิทธิพลของทุกสิ่งที่มีอยู่ในโลก The world is just positive and negative. And for this reason in Buddhism we say that when the mind is above positive and negative, that it's above the world, it's beyond the world, it's ultra-mundane, or to have transcended the world. You should consider this very carefully. Although our bodies are always in the world, we can be above the world when the mind is free.
He is no longer grasping at positive and negative. เป็นคำพูดที่ประหลาดที่สุดใช่ไหมเหนือโลกอยู่ในโลกเหนือโลกแล้วก็อยู่ในโลกอิทธิพลของโลก positive ก็ดี negative ก็ดีทำอะไรเราไม่ได้นี่เรียกว่าเราอยู่เหนือโลกในโลกอยู่ในโลกแต่เหนือโลกอยู่ในโลกแต่เหนือโลกคอยฟังให้ดีๆเป็นเน้นให้ฟังให้ดีๆเหนือโลกอยู่ในโลกหรือในโลกอย่างเหนือโลกอยู่ในโลกอย่างเหนือโลก These words are probably most strange for you to say above the world within the world. Above the world within the world. This may sound somewhat strange, but when the mind isn't attaching to anything as positive or negative, then that's to be beyond the world, within the world. It's just, there's no way of not being in the world, but without any of this attachment, there is being above the world while in the world, beyond the world within the world, or we can say in the world but beyond it, in the world and not of it, in the world above it. เหนือโลกอยู่ในโลกท่านอย่าเห็นรู้สึกว่าเป็น illogical ไม่ illogical ถูกต้องที่สุดถ้าเรารู้จักทำจิตให้อยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative เราก็จะเหนือโลกอยู่ในโลกนี่คือสิ่งที่อยากจะเรียกว่าชีวิตใหม่ใหม่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ถ้ารู้แล้วมันก็ไม่ใหม่ละเขารู้กันมาเป็นพันปีแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ถ้ายังไม่รู้ก็กลายเป็นเรื่องใหม่นั่นขอให้ท่านถือเอาโดยเป็นชีวิตใหม่หรือว่า new way of life ก็ได้ new life ก็ได้ new way of life ก็ได้มันก็ช่วยได้เท่ากันแหละขอให้คุณประสบความสำเร็จในการมาศึกษาพุทธศาสนาโดยการพบ new way of life และ new life ได้ด้วยกันจงทุกๆคนเถิดการบรรยายในวันนี้สมควรแก่เวลาขอยุติการบรรยาย illogical. Now please don't think that what we're saying is illogical, that to be above the world within the world is something illogical. If the mind is beyond positive and negative, isn't clinging to good and bad, then you'll see that there's nothing illogical about being beyond the world while living in the world, being above the world while living within the world. There's nothing illogical about this. In fact, this is just the state that we call new life. This is what Buddhism takes as its goal, this new life. We call it new life because for those who don't know it yet, it's something very new. But once one knows it, then one sees that it's not really new at all, that people have known about this new life, this kind of life, this way of life for thousands of years. But until we know it for ourselves, it may sound strange and it's something very new. But this new life, free of positive and negative, this is what Buddhism is about. We hope that you will be successful in your coming here and taking the time and put out the effort to come and spend some time here. We hope you'll be very successful in realizing the new life. And so, at this time, we've used up we've used up today's time, and we'll end the talk right now. ถ้าฟังยากไปบ้างก็ขออภัย And if any of this is difficult to listen to or understand, we ask your forgiveness. We'll try and clarify things as we go.